Leti, chicas, ya se puede la Emily y quiero contarles que hay una niña en mi condominio que se llama Abigail. Si la ve la niña o los padres de la niña, la mejor, porque acá ha hecho mucho daño. Acá tenemos a otra confesión que todavía no quiere confesar y acá tenemos dos hermanos de, de niños de 5 años y 5 que Abigail ha hecho mucho daño. Han tirado bofetadas, ha jalado cachetes, ha dicho lisuras, ha hecho sangrar narices. ¿Qué le pasa a esa niña, señores? A mi hermana también la Abigail le saca el dedo. Mi hermana es una mentirosa. Y pero acá la mayoría de las personas te odiamos, niña. Te odiamos, Abigail. No nos gusta que vengas acá y desearíamos que no existieras.